Nyob zoo na tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus. Qhov ntawm no yog kuv coj cov phooj ywg kws yog txaus nyob zog tom Hav Tsaj no ib moog, kuv coj nwg moog hais lug txaj tuaj cim pes tsawg no puab ib ntaab lawm, ua lawm ib tug txug ntawm qhov dlej no ces ib hau dlej me ntsis quav taag ces ib li mam moog na. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug nyob rua saum fuab saum cua, ua tsaug ntau ntau kws thov mej paab caum caum wb hab. Wb nub no ces wb lug pib lub YouTube tshab nyob rua ntawm no. Ces nub no ces peb sawv kev tuaj has lug txaj nyob rua cim dlej tsawg no ces puab lawm ua ntej lawm, ho wb tuaj rua tom qhov dlej tuaj. Es thaum kws qhov kws mej taab tom pum no ces tom no yog tom qhov dlej uas lub qhov dlej yij thaj uas txhua leej txhua tug txug ib xyoos ces txhua leej txhua tug tuaj pheej tuaj haus dlej hab los lom zem ntawd na. Mej caum wb es peb sim moog saib seb zoo li cas lawm. Cug tsi los tso kom cug. Tus maiv, tus rov ntav mas yog tus sab no. Koj kwv moog cug. Nyob zoo lawm ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug, nub no ces seb lub wb tuaj cug dlej haus tom lub qhov dlej no ces wb tuaj cug dlej haus taag ces ntshe wb yuav moog nuav rua saab tid moog a, yuav rov qaab moog kaw me ntsis lug txaj coj lug rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug tau saib ua kev lom zem nyob rua saum fuab saum cua lawm. Haus dlej kwv tij neej tsa, tus dlej no mas qaab laaj sab kawg hab yog tas mej leej twg muaj mob muaj nkeeg me ntsis tej no los tuaj haus tus dlej no los kuj zoo tag nrho hab. Txug ib lub xyoo tshab ces txhua leej txhua tug, tug laug tug hluas los puab kuj nyam tuaj haus tus dlej no hab puab kuj nyam tuaj ua si ua kev lom zem rua ntawm tus dlej no hab. Nub no ces qaug qaug zug li os es yog tas mej tseem xaav saib Xauv Thoj hab tseem xaav nrug Xauv Thoj has lug txaj kev lub no ces kuv chaw nyob yog nyob rua ntawm zog Hav Tsaaj no, lub zog hu zog Hav Tsaaj ho npaam Hav Tsaaj hab xwb es tus kwv moog cug dlej lug ib haus taag ces ntshe wb yuav moog lawm lawm. Haus dlej lawm kwv tij neej tsa lawm, haus dlej es ntshe peb yuav moog lawm lawm. Ua qaab tshaj plaws li, qaab tshaj plaws, qaab laaj sab kawg nkaus li. Dlua tej lub qhov dlej no, cov zeg mas tej zag mej kuj pum lawm hab, tab tseem tshuav cov dleb yom. Ces peb pheej tas tom lub qhov dlej yij thaj no ces tug paub los kuj paub paub, ho tej tug kws nov luas caav xwb es tsi tau tuaj txug los tej zag kuj tsi tau tuaj txug hab. Es yog txug lub xyoo tshab leej twg tsi xaav tuaj no los tseg, xaav tuaj no los sis tuaj es peb mam li coj mej tuaj haus dlej ua kev lom zem lawm kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug lawm. Nub no ces leej twg tau pum tas Xauv Thoj tshwm rua saum fuab saum cua no los mej paab nas đăng ký hab paab nas taub tug pub rua Xauv Thoj yog ib tug neeg kws txom txom nyem es Xauv Thoj muaj lug ua mej sawv dlawg tsaug hab thov foom koob hmoov rua kuas mej txhua leej txhua tug tau ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, ua yaam twg los twb kum tau raws li yaam ntawd ho moog nrhav nyaj nrhav txag los kum tau puv nab puv me loo a. Tug zoo los li mam ntsib, tug phem los mej twb tsi ntsib es thov mej paab caum caum Xauv Thoj hab paab nas taub tug pub rua Xauv Thoj lawm.